Helo, Iolo Williams ydw i, a dwi yma i ddeutha chi am ardal arbennig iawn, ardal sy'n agos at yng ngalon ni, Eryri yng Ngwynedd, Gogledd Cymru. Lle arall yn y byd i gyd, allwch chi fynd o gopa mynydd i lawr ar hyd ochr Nant, ar draws Rhostir, trwy coed Collail a choed Conwydd, ar hyd ochr Afon, trwy Ffermdir, wedyn ar hyd yr Aber, dros y Twyni Tywod ag i'r môr, a hwnna i gyd mewn llai na 2 awr. Rwan mae'r mynyddoedd yn le arbennig iawn. Da ni sôn am fynyddoedd fan yma sydd dros 3,000 o droedfeddi, 1,000 o fetra uwch lefel y môr, gan gynnwys wrth gwrs y mynydd uchan Lloegr a Chymru, sef yr Wyddfa. A Cwm Idwal wedyn, wel i Cwm Idwal, ddath Charles Darwin i ddysgu am olion oes yr Ia. Ac os ydy o digon da i Charles Darwin, wel mae o digon da i unrhyw un. A mae'r coedwig Collail sydd gennym ni gyda'r goreon yn y byd, llawn cystala'r coedwigoedd trofannol fel yr Amazon. Mae'r awyr iach a'r holl law da ni'n gael yn golygu bod y lle yn fyw o rhedyna, mwsogla a chen, llawer ohonyn nhw yn unigryw i Gymru. Ar y ffermdir wedyn, mae gennym ni Gaea Gwair, dal i fod Gaea Gwair. Llawer o'r caea yma wedi diflannu o Brydain gyfa, ond mae yna dal ychydig ar ôl yng Ngwynedd. I lawr at y môr mae'r afonydd yn lan, mae'r aberoedd yn lan, a wedyn lan y môr ei hun wrth gwrs. Pobl yn dod i fwynhau y tywod, a mae rhywun anghofio bod yna lan y môr yng Ngwynedd hefyd. Os da chi'n sefyll yna ac yn edrych allan i'r môr, wel, allech chi fod yn ffodus iawn i weld pob math o fywyd gwyll. Felly, os da chi'n naturiaethwr, os da chi'n gerddwr, yn ddringwr, yn feiciwr mynydd, diom ots, dewch draw i Eryri yng Ngwynedd. Mae o'n ardal arbennig, ardal unigryw.